Eh bien salut tout le monde, c'est Airibaki, on se retrouve aujourd'hui pour une vidéo sur Axel World versus Sword Art Online. Alors je tiens à préciser que je ne connais pas du tout le concept ni le synopsis de ce jeu. J'ai vu ça sur Steam, du coup je l'ai pris à la même occasion que la sortie de SAO Holo Réalisation. Donc je me suis dit pourquoi pas. J'ai vu aucune vidéo dessus, j'avais jamais vu ni de trailer ni rien. J'ai juste vu qu'il était sorti également sur Steam. Donc je me suis dit pourquoi pas. Donc après je connais les deux univers, hein. SAO, donc pour ma part je suis plutôt un grand fan. Donc le MMORPG de la mort avec les deux saisons séparées en 5 arcs plus le film et la saison 3 qui arrive. Tandis que Axel World, j'ai regardé une partie de l'animé. C'est un concept intéressant, donc la réalité augmentée est mélangée, on va dire, à la réalité virtuelle, par le principe d'une sorte de collier, si je me souviens bien. Oui, c'est ça. Un collier donc qui est la succession tout simplement du Nerf Gear, de l'Amusphère et tout ça, tout ça. Donc du coup ça se passe des années plus tard et je sais que dans Axel World à un moment on voit donc la, la rencontre entre les deux protagonistes des deux mondes, donc Silver Crow et Kirito. Donc on va lancer tout de suite pour une nouvelle partie. C'est parti, et pendant les cinématiques donc je me tais, il me semble qu'il y a une cinématique dès qu'on commence, donc c'est parti. On va prendre la difficulté normale pour commencer parce que je connais pas. Allons-y. Qu'est-ce que ça va donner? Alors, waouh, c'était un typical opening, très très alléchant, on va dire. Hein. D'accord, donc on commence sur Silver Crow. Alors par contre, l'opening du coup du game, ça laisse à supposer plusieurs choses. Genre on a l'impression que ça se fight entre eux, et ensuite ils ont l'air de s'entendre parfaitement contre un ennemi commun, et apparemment Yui en est mêlé. Bon, on verra bien. Trêve de bavardage. Donc quel est cet endroit? C'est Silver Crow qui parle, hein, pour ceux qui savent pas. Ça va avec le monde de par la caméra sociale. Voilà, donc en gros les Brainbusters ont été emmenés dans le MMO. Ok. Ah oui, la reine noire. Si je me souviens bien, c'est ça, la reine noire, son nom. いない。先輩、早く合流しないと。 Ah, 先輩、早く合流しないと。 oui, 先輩、早く合流しないと。 la reine noire. 先輩, 早く合流しないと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 .
Par contre, ça c'est bien, c'est du japonais sous-titré français, c'est vraiment vraiment parfait. Oula, c'est un Zelda-like. Oula, ah d'accord, c'était la Pixie Yui, d'accord. Yui, そんなに急がなくても。でもせっかく3人のお出かけなのにもったいないです。ゆいちゃんはしゃいじゃってるね。ああ、ちょっと珍しいくらいにな。キリト君の作った花飾りよく似合ってる。なあ、あまりうまくないけどな。作ってやるって約束したんだ。パパ、ママ。わかったわかった。今行くよ。D'accord. Donc déjà ça se passe sur... Oh là, ça va pas être cool. Au niveau de la caméra, ça va pas être cool. Bon, on va s'arranger, c'est pas grave. Du coup... D'accord. Courir. Plus... Eh, d'accord, je veux bien, hein, mais... Ça a pas l'air de courir beaucoup. Ah si, ça court, d'accord. Ouh, ça va pas être du gâteau. C'est pas ouf du tout au niveau des commandes. Comment on va pouvoir faire tout ça? Aïe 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 aïe. Est-ce qu'on peut modifier? Oula, comment on fait pour mettre pause? Échappe, ça marche pas. Waouh. Waouh waouh waouh. D'accord, donc on a une jauge d'endurance en haut en orange, une jauge verte pour la vie. Et je suppose que comme on est sur ALO, ouais, la jauge bleue ça doit être pour de la magie à mon avis. Ok, alors. Donc, commencer. Oui, allez, voilà. Papa, maman, 時間は有意義に使わないとダメですよ。確かにゲーム攻略も基本は時間との勝負だからな。目の前に置かれた状況を楽しみつつ上位を目指すならあざといくらいの効率性が重要だ。もうキリト君、またゲームの話してる。ごめんごめん。ここは仮想現実世界 VRMMO。 俺たちにとってはリアルと同等に価値のあるもう一つの生きている世界なんだよな。だから今は親子3人でいられるこのゆったりとした時を満喫するさ。はい。でもゲームのことならパパのプライベートピクシーである私も頼ってくださいね。 SAO ソードアートオンラインのメンタルヘルスカウンセリングプログラムとしての力はもうありませんが、この ALO アルブヘイムオンラインでは私にはナビゲートという役目がありますから。そうだな、ゆい、頼りにしてるぞ。よろしくね、ゆいちゃん。はい。ゆいちゃん、どうしたの？パパとママと SAO で出会った時のことを思い出したんです。あの日私はすぐにカーディナルシステムの意志によって消去されてしまいました。そうだな、22層の森で出会ってすぐに1層の国鉄級のダンジョンに行っていろいろあったけど、あれってたった1日のことだったんだよな。そうだね。でもあの日
私たちが憧れたこと、3人でずっと仲良く過ごすことが今はこうして現実になってるんだね。あれから色々あったけど、俺たちはまたこうして家族として過ごせてる。なんだか夢みたいだな。はい、それを考えていたらすごく嬉しくなっちゃいました。俺もだよ、ゆい。もちろん私も。はい、パパ、ママ、大好きです。いつまでもずっとこうして3人で過ごしましょうね。もちろんさ。あれ、あそこに敵モブがいるよ。この辺はめったにポップしないはずなのに。それほど強い敵はいないようです。よし、パパとママがさっそうと片付けてくるから、ゆい Ça はここで pue 見 le ててくれ。 tutoriel de combat, ça. 早くピクニックを再開しような。はい、パパ、ママ、頑張ってください。パパ、ママ、頑張って。やっせい。C'est beau quand même. Les animations et tout, sympa. パパ、かっこいいです。これで決めるわ。 Ouah, ça c'est pas bon du tout. Waouh, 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 waouh. 全力でいくわよ。パパ、また新しい動きですね。On va suivre. Ah putain, ça loot des trucs directs comme ça là, genre sans prévenir. Gain de niveau. 張り切ってるね。 Non, よーし、 ça veut dire que tu 私 montes も à ゆ niveau いちゃ 3 ん comme に ça non? ママの強いところ見せるからね。全力でいくわよ。任せて。これで決めてやる。やっ、 Oula. これで決めてやる。ママすごいです。 Alors planer, atterrir. やっ、これで決めてやる。ママの技、今日も冴えてます。これで決めるわ。ファーストストリーム。 Oh, j'ai entendu Star Wars stream, ça y est, ça rigole même plus quoi. これで決めるわ。 C'est Kirito, j'ai cru que c'était un ennemi. こんなもんかな。それじゃあピクニック再開といきましょうか。ゆい、どうかしたのか。いえ、何でもありません。さあ行きましょう、パパ、ママ。 Mhm. Déjà ça nous met dans le bain direct, et franchement c'est très dynamique, c'est plutôt sympa. J'aime bien. Après c'est juste au niveau des commandes que ça me perturbe un petit peu. Je vais devoir régler tout ça. よかったね、ゆいちゃん。また一緒に行こうね。さて、この後どうしようか。そうね。一旦宿屋に行かない？キリト君、アイテムの整理したいでしょ。 Ah là là, les sous-entendus. Eh ben non, なんだ dommage. この音。緊急のインフォメーションってウィンドウに表示されてるよ。パパ、開いてみてください。何々。本日現時刻より Maintenant d'urgence. Ah ça pue ça. アル Ça ブヘイム sent... オンラインをご利用のプ ça レ sent イヤー pas の bon. 皆様には、
即時ログアウトしていただけますようお願いいたします。 Jamais dans un MMO il se こん passe な ça 急 quoi. に？普通は事前に情報を出すはずだよな。これまで ALO でこんなことはなかったよ。 Attention, le ちょっ jeu と est attaqué 嫌なことを思い出しちゃう cybernétiquement. ね。 Veuillez prendre des 心 précautions 配するな。 nécessaires pour quitter le jeu avant de 俺たち rester は今 bloqué. アミスフィアで遊んでるんだ。万一ソフト的にログアウトできない状況になっても本体側から呼び戻すことが可能だし、現実の肉体も安全だ。うん、もちろんそれは分かってるよ。またインフォメーションが追記された。なお、ログアウトをされないプレイヤー様に関しましては、データの破 dur 損、 ça. 消去、 Quand ta farm pendant des mois. ロールバックといった障害が発生することもありえます。ご注意ください。おいおい、なんだか随分と強引だな。プレイヤーをそっちのけで問題を急いで解決しようとしているみたいだ。実際、今言ったような障害ってありえるの？普通のオンラインゲームならまだしも、カーディナルシステムに守られたこの世界でその可能性は低いはずだ。バックアップ用のサーバーもたくさん用意してるだろうし、保守も万全だ。この ALO でそんなことは起こりえないと思う。ということは、嘘をついてプレッシャーをかけてでもプレイヤーをログアウトさせたがってるってこと？だろうな。でもなんで？パパ、 Le- le- C'est la 早く mafia ロ des グアウト MMO. をした方が。ユイ、私のことなら大丈夫です。二人がいない間は普段通りスリープモードに移行しておきますから。ゆいちゃん、分かった、そうしよう。アスナ、俺たちは宿屋に行こうぜ。そこでログアウトしよう。アイテムを整理するくらいの時間はあるだろう。そうかもしれないけど。ではまた、パパ、ママ。ああ、またな、ユイ。ちょっとキリト君、 Ah, dur, dur, dur. Elle est pas bien. ゆいちゃんの様子が変だったよ。キリト君も分かってるんでしょ？ああ、もちろんだ。だからこそ一度離れた。え？そろそろいいだろう。ユイを追うんだ。追うって、 Oh, ゆ le いちゃんは vilain. どこに行くっていうの？それはわからない。だがユイはしきりに何かを気にしているようだった。あいつは何か探している。スリープモードにもなっていないはずだ。うん、分かった。追いかけよう。 Et voilà, c'est comme ça que commencent les emmerdes. Oh. Très accueillant ça. Il n'y a aucun souci. なんだありゃ。ここってスバルトエリアの荒野フィールドだよね。ああ、だが前まであんな巨大な塔はなかったはずだ。ユイはあの塔に向かったのか？ Bah, je vois que ça, il n'y a rien dans les alentours, donc à mon avis... や Ah, what? Ah oui, non. Mais voilà. Oh, oui, oui. Allez, allez, on te suit. Bonjour. これはキリト君がゆいちゃんに作ってあげた。ユイ。キリト君、急ごう。私、なんだか嫌な予感がするの。 Ça pue le combat là, genre dans les 3 prochaines 残念だが minutes. 俺も同じだ。ユイ。ゆいちゃん、アスナ、止まれ。 Ah, ah bah d'accord. Ah bah nickel, ça commence par elle en plus. Compliqué. なんだこいつ。
les émotions très bien retranscrites, on les sent. Bon, on se bat direct contre elle. 先に行け。こいつは俺がなんとかする。分かった。 Tu parles d'un tuto. 聞いた通りだな。やはり貴様たちが標的のエネミーということか。どこの誰だか知らないが通してもらうぞ。行くぞ。我が名は黒の王、ブラックロータス。 Ah ouais, せい。 elle rigole pas du tout. せい。 Ouais, en fait il y a une arrière restricted. Wow. せい。せい。 Oh mais je me fais péter en deux. せい。せい。 J'ai du mal à me souvenir des touches là, c'est pas bon. やるな。凄まじいな。その Je juste la race jusqu'à ce qu'elle なかなか tienne 楽し plus, ま quoi. せてくれる。しかしまだここからだぞ。悪いがそういうわけにはいかないんだ。 Ok, 恐ろしい実力だな。貴様のような剣の使い手は on dirait pas qu'au ブルー début ナ je イ me ト suis fait や rouler dessus. グラファイトエッジくらい。いや、それ以上だ。お前との勝負にうつつを抜かしている余裕は今はないんだ。はあ。パスタ、ヒュイ。待て。 Non. あなたは一体 Oula. お前ならここへ来ると思っていた。 Ça c'est pas bon du tout du tout. あなた誰？その子から離れなさい。ママ、危険です。この人と関わってはいけません。ゆいちゃん。アスナ、この電脳世界にさまざまな奇跡を呼び起こした輝きの一対。お前はいずれ後悔することになる。その戯れに興じた己の愚行をな。あなたは何を？さっきの黒いアバターの仲間なの？わらわか。ペルソナ、黄昏の魔女、ペルソナバベルとでも覚えておけ。妖精、いや人間よ。黄昏の魔女、ペルソナバベル。 Mhm. Bah moi ça me parle pas. 何を？ゆいちゃん。 Ah non. ゆいちゃん。ゆいちゃん。 D'accord. これで目標の第一段階は達成。人間たちに余計な知恵を与える邪魔な小妖精は虚無への封印に成功した。ここからが神々の黄昏の始まりだ。 Ah ça rigole même pas. 扉が。あなたがこの塔を閉じたんでしょ。早く開けてゆいちゃんを戻しなさい。無駄だ。この塔の封印はわらわ自身にも解くことはできぬ。なんですって。ゆいちゃんを C'est ど bizarre. うするつもりなの？言ったはず。これは神々の黄昏の始まりだと。神々の黄昏？アスナ。キリト君、ゆいちゃんが、ゆいちゃんが。やはり来たか。どういうことか私にも説明してもらおうか。ペルソナバベル。ブラックロータス、貴様は十分に役立ってくれた。ほう、今までとは態度も全く変えたようだな。そして今のセリフ、己の悪行を認めるということでいいのだな。この状況を見ればどちらに非があるのか明白というもの。
お前が取り交わした条件を保護にした際、私がどういう行動に出るか忘れたとは言わせんぞ。好きなだけわめくがいい、黒き王よ。なんだと？すでに世界の改変が始まった。Ah, carrément, quoi. La révision 敵 du モブ monde. が。囲まれてるね。アスナ、まずこいつらをどうにかした方が良さそうだ。妖精の NPC たち、すまない。話は後にさせてもらうとして、ここは加勢させてくれ。ああ、そりゃもちろん助かるが。我が決断の過ち、せめて贖罪する機会が欲しい。 PNJ. Oh là là, 多 l'insulte. いな。おいあんた大丈夫か。愚問だな。私よりも自分の心配をしたらどうだ。余裕ってところか。あんたみたいなタイプ嫌いじゃない。ああ、私もだ。せいせいせい。これで決めてやる。デスマイパラーニング。せいやや Les blessures, elles sont bien faites en plus. Je viens de voir. や Ah, j'ai pas trop eu le temps de voir. やデスマイパラーニング。覚悟しろ。 Ah! C'est pas pratique ça. 覚悟しろ。ペルソナバベル、決して許さない。あの仮面の女アバターか。あいつは一体何なんだ。わからない。私には NPC だと言っていたが、もはやその枠に収まる存在とは思えない。せいデスマイパラーニング。これだな。どうだ。これでせいやせいスターバースト。せい Wow! Qu'est-ce que c'est? D'accord. ややせいやこれで決めてせいやる。せいこれで決めてやる。ブラックロータスだけか。敵として立ちふさがられた時は正直参ったが、今はなんだか心強いぜ。ああ、こちらも同じ意見だ。や Switch offensif. 援護を頼む。一気に行くぞ。 Ah d'accord! はや Ah, nickel. デスマイパラーニング。 Ça c'est beau. スターバーストマリーン。 Ah, on a une jauge de Switch, j'avais pas vu, bien. せいやせいこれで決めてやる。よし、これで全部だ。助かったぞ。この程度、どうということはない。 Ouais. 敵は全部倒したが、ユイはあの塔の中か。でもキリト君、あの扉は。破壊不能オブジェクトなら、あいつから開け方を聞き出すだけだ。そろそろか。我が最強のしもべ、降臨セリ。 Oula. Est-ce que Yui est déformé? Ah non. Ça, je crois pas que ce soit Yui. Non. C'est pas Yui. On va devoir se battre comme ça là. Genre direct. Genre vraiment. Waouh. 何なんだこいつ。 Ça sent pas bon du tout. あの人が操っているの。かもしれないな。しかしこの威圧感は異常だ。Ah bon?
おそらく生半可なパラメータ設定はされていないだろう。この強さはエネミー、しかもレジェンド級のエネミーに近いものを感じる。エネミー？レジェンド級？だがデザインに違和感がある。この世界のものとも思えないが、我々の世界のそれとも異なる。我々の世界？などと語り合っている暇はやはりないようだな。気づかれた。Je suis sûr, elle les prend pour des NPC. 妖精たち、ここは一旦引くべきだ。でもユイちゃんが。ハスナ、俺も気持ちは同じだ。ユイがどうなったのか知りたい。どうにかして助けたい。だがこの異常事態の中で無謀なバトルをしてキルされてしまうことが今一番のリスクだと思う。ここは一旦撤退しよう。キリト君、ユイちゃんを見捨てるの？ C'est pas de l'abandon, c'est de la retraite stratégique. そうだよね。それが冷静な正しい判断だと思う。二人とも急げ、攻撃が来るぞ。ああ、必ず迎えに来るからね、ユイちゃん。ペルソナバベル、どんな理由があったとしても俺はお前からユイを救い出す。Ah, il est vénère un peu. Dommage. C'est le genre de mob à TOS quand t'es au début du jeu, quoi. Ouais. J'espère au moins que ce serait pas le boss de fin, parce que là ce serait un peu décevant de voir le boss de fin dès le début. L'île aux plaines. Oh, il y a tout qui a changé. Ah ouais, mais carrément. Genre ça rapporte la ville et tout à l'intérieur du MMO. Intéressant. ここは草原か？ふむ。わあ。どうやらあの荒野のフィールドから押し出されてしまったようだな。これはどういうことだ？おらららら。スバルトエリアの景色が変わってる。このデザイン、風化ステージへの変遷か。風化？変遷？あんたの言葉には本当に聞き慣れない用語が多いな。どこか落ち着けるところで洗いざらい話すとしよう。 Oula. そうだね。 Je sens que si ça continue à trop parler... Ah, ok, progresser dans les épisodes en parlant à certains personnages, en examinant des objets. Ces éléments liés à l'histoire apparaissent sur la carte sous forme d'icônes. D'accord. Ah, donc c'est par là. D'accord, d'accord. Bon, je pense qu'on va s'arrêter là parce que j'ai des réglages à faire et bah, ça fait une petite introduction sympa quand même, on se met bien dans le bain. Et du coup je vais devoir modifier les paramètres pour être sûr de pouvoir tout défoncer après. Oh, est-ce que ça loot des choses ça? Ça a pas l'air hein. Y'a aucun loot? Bon. Bah non, il n'y a pas de loot, c'est dommage. Et bah écoutez, on va se mettre ici. C'est sympa, c'est joli. Voilà. Sous le décor de la ville réelle qui est en train de se décomposer à l'intérieur de Helfheim Online. On va se dire au revoir ici. Je vais faire des réglages et tout ça. Et normalement pour le prochain épisode, je devrais être OP au niveau des configs. Voilà, voilà. Allez, je vous dis à la prochaine. Bombardez si vous voulez au niveau des pouces bleus, de tout ce que vous voulez, comme d'habitude. Allez, ciao tout le monde.